asin Bernardita Alderemoto. Si Ana Ben Tupas Bustamante, 33 anyos, soltero, kan Mabini Street, Goa, Camarines Sur, aki ininda Anacleto R. Bustamante, asin Benilda P. Tupas, buot magagom ki Precious Esquera Bacares, 34 anyos, Daraga, kan Mabini Street, Goa, Camarines Sur, aki ininda Edgar Bermas Bacares, asin Nora Bruso Esquera. Ikaduwang tawag, si Mark Luis B. Quiros, 30 anyos, soltero, kang Greenfield Street, Peñafrancia, Naga City, aki ininda Fernando A. Quiros, asin Lani A. Beria, buot magagom ki Erica May Balbuena, 25 anyos, Daraga, kan Anayan, Pili, Camarines Sur, aki ininda Fernando O. Balbuena, asin Josefina B. Benganal. Si Ferdinand D. Regidor, 31 anyos, soltero, kan San Francisco, Naga City, aki ininda Ariel P. Regidor, asin Gina A. Divinia, buot magagom ki Catherine B. Silerio, 30 anyos, Daraga, kan Bagong Sirang, San Felipe, Naga City, aki ininda Noel B. Silerio, asin Glenda C. Posis. Si Pete Allen M. Cledera, 29 anyos, soltero, kan Zone 5, San Felipe, Naga City, aki ininda Washington Cledera, asin Jocelyn Madrid, buot magagom ki Nicozan D. Baldemoro, 30 anyos, Daraga, kan Zone 5, San Felipe, Naga City, aki ininda Nicanor C. Baldemoro, asin Marilyn P. Jalino. Si Eddie Virtus Latosa, 30 anyos, soltero, kan Concepcion Pequeña, Naga City, aki ininda Edgardo Bungcodin Latosa, asin Evelyn Albius Virtus. Buot magagom ki Jeanette Podredo Vargas, 27 anyos, Daraga, kan Poblasyon Libmanan, Camarines Sur, aki ininda Victor Maghay Vargas, asin Gemma Nueca Podredo. Si Geneva O. Fernandez, 25 anyos, soltero, kan Macad, Pasakaw, Camarines Sur, aki ininda Luis C. Fernandez, asin Sonia O. Fernandez. Buot magagom ki John Jeric San Juan Gomez, kan Cararaya, Naga City, aki ininda Jerome Gomez, asin Annalise San Juan. Asin ikatulong tawag, ki Ray Sabakahan, 23 anyos, soltero, kan Liboto, Naga City, aki ni Eva A. Sabakahan, buot magagom ki Jezebel Mulieda, 23 anyos, Daraga, kan Libmanan, Camarines Sur, aki ininda Danilo Mulieda, asin Rita Batulinaw. Kung si Simon po ang may naaarama na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satong pura paroko o magdyan po sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po na bago magpuon ang misa, na ilaag po sa silent mode o i-turn off ang satuya mga cellphones, tanganing ang mga ini dai makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection, yaon pananggad sa sato, kaya padagos kami na nagpapagirumdom sa satuyang sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa satuyang kaligtasan. Enot, sa gubos na oras, daitabi paghaleon ang face mask, mantang nasa laog kan simbahan. Mas maray kung igwa po kitanin face shield. Ikadua, 3 o 2 tawo sanaan matukaw sa kada tukawan, tanganing na maka-observe kita ng physical distancing, magtukaw tabi sa lugar katangod kang seat number. Ikatulo, sa mga mayo nin e-salvar o QR ID, daitabi malingaw na magkua asin mag-fill up kan slip for contact tracing na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilaag sa laganan na inamdam bago magluwas sa simbahan pakatapos kan misa. Ang buhay, sagrado. Kaya ang pangataman kan salud sarong Kristiyanong obligasyon. Sato na pong ilaag ang satong mga sadiri sa presensya ni mahal na Diyos sa pag-andam sa pagpuon kan Santa Misa. Ang makakaibahan po niya to sa misang ini, iyo si Reverend Father Godofredo Rueda Jr. Matindog na po ang gabos.
Sekarang kan Ama, asinkan Aki, asinkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Kristong kaguranantan, pagkamot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka Bos. Asin sa saimong espiritu. Matugang akontan sa tama kasalan, taganing mga kanin magselebra kan mga banal na misteryo. Durungan po kita, makusog, nag-uumpisal ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indaw mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip taramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nanganganyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indaw mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranantang Diyos. Mahirak man Lord sa to, ang Diyos sa mga kamahan, asin pakapatawad akan sa to mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherka, kagurana, maherka, Kristo, maherka, Kristo, maherka, kagurana, maherka, kagurana, maherka. Nawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa datang katoninungan, sa mga taon marayan buo. Inuumaw mika, rinurukyaw mika, nasa mika, pinapamuraway mika, napasalamatan mika, ulikan nagula mo, kamunawayan, kaguranan na Diyos sa atin, Panginoon, Diyos sa magkakaman, kaguranan na ginbutong sa Kristo, kaguranan na Diyos, Cordero na Diyos, agita naman. Ika na nagpapara ng mga kasalan kan pinaman, kahiragi kami. Ika na nagpapara ng mga kasalan kan pinaman, ako ang samong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahiragi kami. Kay kasalan, banal kasalan, kakurangan, kasalan, uro, kalangkang. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamunawayan kan Diyos Ma. Amen. Mamibig kita, idukoan payo. O Diyos na makamahan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw,
asin sa malodok na kawi, nin pagpasalamat magugma. Tan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyon sa mong pagtalubo, asin kon sa nagduman, an kamurawayan, kan pamayo, duman inaapod man, an paglaom, kan hawak, ulikas Kristong kagurang niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay, asin nagahade, sa pagkasaro kanin Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Jesus nagsakat sa langit. Ini nasaksihan kan sa iyang mga apostoles, asin pinatotoohan kan tataramon kan anghel nin kagurangnan. An babasahon ngunyan na ginuno sa kapinunan kan mga gibo kan mga apostoles, nagpapahayag kan mahalagang katotoohan na ini, manunungod sa kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Sa sakong enot na libro, namumutan kong Teofilo, inusip ko ang gabos na ginibo, asin itinukdo ni Jesus, puon sa kapinunan, sagkod na siya isinakat sa langit. Pakatapos na hinulitan niya ang mga apostoles na sa iyang pinili sa pasabong kan Espiritu Santo. Pakatapos kan sa iyang pagsakit, nagpahiling siya sa inda. Tinawan niya sinda ni dakul na patotoo na siya buhay. Nagpahiling sa laog nin 40 aldaw, asin ipinahayag sa inda ang kahadean ng Diyos. Sarong aldaw, mantang sinda nagkakakan, tinugon sinda ni Jesus, "Dai kamo maghali sa Jerusalem, halato nindo na mautob ang panuga ni Ama na sinabi ko sa indo." Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo, sa laog ni nagkapirang aldaw, bubunyagan sa Espiritu Santo. Kansinda nagkatiripon, ang mga disipulo nagapot sa iya. Kagurangnan, ngunyan mo na papakarayon ang kahadean sa Israel? Si Jesus nagsimbag, "Dai sa saindo ang nakakaisi, kung anong panahon o anong aldaw, ang itinalaan nin Ama sa iyang kapangyarihan. Alagad ako unindo ang sarong pusog, ang Espiritu Santo, ang mahilig sa indo, tanganing kamo maging sakong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban." Pakasabi kaini, nahiling siya ninda na nag-iitaas, sagkod na matahuban kan panganoron. Mantang sinda nagtitingkalag sa langit, nahihiling siya na nag-iitaas, duwang lalaki na ang gubing maputi, tuminaid sa inda asin nagsabi, "Mga taga Galilea, ta daw ta kamo nagtitingkalag sa langit. Ining Jesus na hali sa indo, isinakat sa langit. Mabalik siya, siring na siya, nahiling nindo na huminali." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Magurupak kamo gabos na banwaan, kantahon sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Huli taorog kahalangkaw an kagurangnan, dakulang hade sa bilog na kinaban. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. An kagurangnan suminakat, kaiba an awit na maugma. An kagurangnan, kaiba, tanog nin trompeta. Mag-awit sa Diyos, mga awit nin kaugmahan.
Mag-awit sa satunghade, mag-umaw sa iya. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Ang Diyos iyo anhade kan bilog na kinaban, salmo nin kaumawan sa iya awiton. Ang Diyos nagahade sa mga banwaan, ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na tukawan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, mag-awit nin kaugmahan. Sa ikaduwang babasahon, pinapasabot sa to ni San Pablo ang kadakulaan kan kapangyarihan nin Ama na nagbuhay kay Jesus sa mga gadan, asin nagpaurog sa iya sa arinman sa kinaban. Sa kapangyarihan na ini, kita man makakalaom na arog ki Kristo, makamtantaman ang kamurawayan na panuga sa mga nagtutubod, asin maimbod sa iya. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Itaulugod sa indukan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, Ama nin kamurawayan, ang Espiritu nin kadunongan asin pagkasabot. Kung ano ang ipinahayag, tanganing tunay siyang mamidbidan. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang paglaom na pinag-apodan sa indo, kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang itinuga sa ipinamana sa mga banal, asin kung anong kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa sato na mga nagtutubod. Ini masasabi nindo, huli sa kapangyarihan na ginamit niya kay Kristo, kan binuhay na liwat sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang tuo sa kalangitan. Orog na halangkaw, kaysa gabos na prinsipado, potestad, virtud, asin dominasyon. Halangkaw, kaysa arinman na kinaban na maabot. Ang gabos na bagay na sa iyang ibinugtak, sa irarom kan mga bitis ni Kristo, na ginibong hade gabos, pamayo kan simbahan, na iyo ang sa iyang hawak, papanoan niya, na nakakapano sa bilog na linalang. Tataramon, nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagpahiling sa 11 at sinagsabi, "Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipagrukyaw nindo ang marahay na bareta sa gabos na linalang.
Ang nagtutubod as nagpapabunyag makakaligtas. Uya ang tanda para sa mga nagtutubod. Mga demonyo, papaluwas suninda sa ngaran ko. Magtataram sinda nin mga bagong tataramon. Magkakapot nin mga halas, asin kung makainom nin hilo, dahil sinda mahihilo. Mga nagihelang sa indang kakaputan, asin mararahay. Pagkataram ninda kay ni sa inda, si Jesus suminakat sa langit, asin nagtutukaw sa to nin Diyos Ama. Sinda naglakaw, asin nagbalangibog kan marhay na bareta, tinabangan sinda nin kagurangnan, asinan sa indang paghulit, benendisyonan nin mga milagro. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw na po. Maray na agas sa indo mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Iga po nin sarong joke sa text. Sabi kan sarong katutubo, mag-ingat ka sa iyong babaybayin na daan dahil ito'y mapanganib. Kunin mo itong gamot para sa kagat ng ahas, baka sakaling ikay makagat. Kunin mo itong isang bote ng hamog dahil ito'y nakakatanggal ng uhaw at gutom. Dalhin mo ang balaraw na ito ng ating mga ninuno upang maprotektahan ka laban sa mga mababangis na hayop. Natatandaan mo pa ba ang sinabi ko? Katutubo number 2. Opo, Ama, basta text na lang if ever. Katutubo number 1. Okay, basta miss call mo me pag feel mo na lost ka. Iba na talaga ang nagiginibo kan modernong teknolohiya urog na sa aspeto kan komunikasyon. Maski ang mga tao sa mga puwerang lugar na bibiyayaan na kaini. Ordinaryo na makahiling ka ning cellphones asin computers maski sa mga bukid asin hararayong isla. Tunay na pinapasalit kan modernong komunikasyon ang satuyang kinakban na iniikutan. Mga tugang, ang solemnidad kan pagsakat ni Jesus sa langit, iyuman ang pinili kan simbahan, tangani na ipagselebrar ang Domingo nin pangkinakban na komunikasyon or World Day of Communications. Naaangay, ninhuli takan si Jesus suminakat sa langit, iwinalat niya ang kasugoan sa iyang mga disipulos na lakaw kamo asin gibuhon na mga disipulos ko ang gabos na nasyon. Go and make disciples sa all nation. Isinasagibo ini enot sa paagi kan pagpasa-pasa kan katukdoan ni Jesus inaapod man na tradisyon sa paagi kan pagtutukdo asin pagsusurat. Sa presente, ipinapadagos pagiraray ang mga ini sa modernong paagi nin komunikasyon, internet, live streaming, arog po kan ginigibutangon yan, naka-live streaming po kita. TV, asin cable, teleconferencing, asin iba pa. Maski ngani moderno na, mawawara nin halaga ang mga ini kun bakong katubod-tubod ang mga nagpapahayag. Kaya ngani, kaibahan kan kasuguan ni Jesus, iyo ang pagiging buhay na mga tagapagsaksi o testigo, living witnesses. Ang pinaka-epektibo pamangiraray na paagi nin komunikasyon, iyo ang pagiging totoong
testigo ni Kristo. Real witnesses of Christ is the effective means of communication. Susog sa katukdoan kan simbahan, ang mga tao ngunyan mas urog na nagtutubod sa mga testigo kaysa mga paratukdo. People believe today in witnesses more than teachers. And if ever they believe in teachers, it is because they are witnesses. Ang pagiging testigo na ipapahiling sa tuyang pagtataram asin paghiro, pagpili sa tama asin pagtalikod sa mararaot na gibo, pagsasabi nin totoo asin paglikay sa kaputikan, pagtatao nin marhay na ehemplo sa iba, imbes na magraot nin pagkatao. Kadakol kitang pwedeng gibuhon, tangani na maipahayag nin makatotohanan ang katukdoan ni Kristo. Gamiton niya to nin tama asin maging responsable sa paggamit kan mga modernong paagi nin komunikasyon urog na ang social media, araw baga kan Facebook, Twitter, Instagram, asin iba pa, tangani na ibalangibog ang marhay na bareta ni Kristo. Maski simpleng text o halipot na email message, makatabang na marhay, tangani na maipalakop ang kahadean ng Diyos. Kitangunyan ang mga buhay na testigo ni Kristo. Mga tugang, sa pagselebra niya tungunyan, kanika 55 pangkinaban na kaaldawan kan komunikasyon, napakagayon na paghurup-hurupan ang mensahe ni Papa Francisco na nangangapodan sa tuya na maging totoo sa satuyang pakikipagrelasyon gamit ang social media. Sa naglalakop, nakalakawan mo niyan sa social media kung saan igwan in mga taong nagigibo nin mga ideya na bako man totoo, which we call trolls. Tangani na makapanloko nin tao, kaipuhan maging maingat kita, mapagmaan asin madunong sa paggamit nin mga impormasyon na nakukuan niya to sa media asin internet. Di basta-basta magtutubod asin magtatao nin impormasyon na pwede nindang gamiton para sa ikakaraot niya to. Dai magugma sa pag-selfie-selfie. Most of us, mahiligo na maray na mag-selfie, no? May magayon sa ng picture, i-upload tulos sa internet, no? Selfie, i-upload tulos sa internet, no? Aram daw nindo na ano ba na impormasyon, retrato o mensahe na in-upload niya to sa internet, magdadanay sa kod paman, maski pa ini sa tuyang i-delete. Kaya maski ang mga taong nagkagarada na, dai na mahali ang sa indang mga account sa social network. Nakaano na po yan sa database kan Facebook, Twitter o Instagram. Miski no mo po i-delete yan. Yaon na po yan habang buhay. Yaon na po yan dyan. Kaya sabi tabaka yan, think before you post. Isipon mo na bago ka magkomento, bago ka mag-upload ng picture, isipon mo na, tayaon na po dyan habang buhay. Asinan mga retrato na sa tuyang in-upload sa arinman na mga networking sites, pwedeng raw-rawan, manipulahon, asin gamiton, tumang sa tuya, kan mga taong igwa, nin maraot, na intensyon sa kapwa. Kaya patani din sa tuya na gamiton nin tama ang internet para sa tuyang pag-uswag bilang mga tao. So, Diyos,
the social media responsibly. Maging responsable po kita sa paggamit kang social media. Urog na gamiton ini sa pagbalangibog kan marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan Hesus Kristo na iyo an pangapodan sa tuya kan marahay na bareta ngunyan. Kagurangnan, itugot mo po na makasimbag kami sa agyat na maging tagapagharubay kan marahay na bareta sa paagi kan samuyang pagkabuhay asin sa paagi kan responsableng paggamit kan social media. Amen. Amen. Matindog po ang gabos para sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Tubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Naglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kaguranan ta, ipinangina muli ka ng Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay ni watali sa mga gadan, sumilagat sa kalangitan. Natututaw sa to kan Diyos sa magkakamang, aleduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa panupaginabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din naman, sa buhay na naing kasaguran. Pamibi nin banwaan, mantang ginigiramdam niyato, ang mamuraway ng pagsakat ni Kristo sa sayang langit noon na eerokan, mag-arang kita sa Diyos Ama, na danay na maimbod sa mga nagsasarig sa iyang mga panuga, an simba kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magdanay na makusog ang buot sa pagsaksi kan Ebanghelyo, asin daing takot sa paghulit kan mensahe ni Kristo sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa Kagurangnan, hinanyugan sa mga paibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya na mabuhay sa kabanalan, asin susog sa pangapodan sa to,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugan sa mampaybi. Tanganing an espiritu nin kapakumbabaan, itao sa to sa pagibo niyato kan tama, sa pagiging mabuot sa kapwa, asin sa dusay na paglingkod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugan sa mampaybi. Tanganing ang mga nagihelang asin mga gurang, makamate kan sa tuyang pagmakulog, pagtabang para sa saindang mga pangangaipo, asin pagranga sa saindang pagsakit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugan sa mampaybi. Tanganing ang mga namumutan niyatong gadan, madara sa buhay na daing kasagkoran sa langit, huli kan pagtubos ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kaguranan hinanyugan sa mampaybi. Langit no Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa kusog buot na itinao mo sa bagsikan ng Espiritu Santo. Tabahin kaming makautob kan gibo kan sa imong aki, tanganing makasaro kami sa iya na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sanakangurangan, ang sakuyang buhay sa kodbaman. Kaugmahan sa kuyang puso, asin kalag, na ikadanay nga sa imo sanakangurangan, ang sakuyang isip asin mo, dinudusay ko sa imo katalingkasan ko para sa sa kuyang buhay sa kodbaman. Kaugmahanin sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo ang sakuyang isip asin mo, dinudusay ko sa imo katalingkasan ko. Mapaibi kamo mga tugang tanganin sa ko asinan sa indong atang makamanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagpumuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Warasan namibi kami, nahuli kaining orog kabanal na pagpatinaot-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa saibong itas espiritu, an mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sina kaligtas na danay asin mensan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makamahan na daing kasangkoran, hulitan kagurangnan na si Jesus, hadi kan kamarawayan, kagdaog kan kasalan asin kagadanan, sa tubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan, sa kaitaasan nin kalangitan, pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya na masunaduman kung sain siya nag-enot sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nagugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad, an banal, burabon in gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imang espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asindago, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo, kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sangkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinao, sa siyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siringman, pagapamanggi, pagkunyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuluson para sa indo, sin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibonindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, diwan, ipinapahayag. Sagot na ikaw magtatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagadan sin pa buhay luwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, ta pinagpagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa maong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa iyong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kahiray kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang ago, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nakaitupa, nakapanggaya-gaya sa imo, magkanigon magin kaheras kan buhay na daing kasangkoran, mag-omo sin magpamaraway sa imo siringman, huli sa akik mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na galangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. Natugdoan kan mga nakaligtas na tugon, asin pinatuon, kan Diyos non nakaogalean, nangangahas kitang magsabi. Nyamo na iyaon sa langit, pabanalon ng ngaran mo, madatongan kahatian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwalda, itaon mo sa muya niya, asin patawagan mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa
maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indoan sa kong katuninongan, itinataw ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya patuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahades sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace with you. Peace with you. Peace with you. Pagsanakan na ako kasi mga kasalan kan kinabahan, kahiraki kami. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabahan, awi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos si Kristo nangunyan suminakat na sa langit. Siya na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Tangani na sa tong masunod ang physical distancing, ang mga tawo sa luwas, daina kaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Igwa po nin mga lay Eucharistic ministers na mataon nin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Salamat po.
Matindog po. Mamibi kita, inukoan payo. O Diyos na mga kamahan, sakot pa man na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namibi kami, warasan ang pagkamot kang Kristiyanong kaimbunan, magdaras sa moduman, konsain ang samong pagkatao, yaon sa imo, uli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Amang maherakon asin mapagmakulog, minadolo kami sa imo sa maong pangangaipo, hinahagad mi sa imon pagligtas sa mga tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakob ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imo na kaomay nakamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. May balik ang samong paglaom asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihinguwa sa paghanap nimbulong asin sa pag-adal kan paglakob kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imo mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mga paghinguwa, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa muyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Orasan sa indan, karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa managadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran, itaw mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang sa mong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang sarok, maghawas sa mangunyan na panahon nin kasakitan, asin magdaras sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli ka sa Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ubanan na laugo ni Jesus, Divino Rostro, Kaheraki kami. San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. na Senyora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw po sa halipot na panahon. Collections for the week from May 3 to 9, 2021. Cash receipts. Daily collections, 5,157 pesos and 50 centavos. Sunday collections, 17,815 pesos and 25 centavos. From the collection boxes, 634 pesos. Second collection for religious education, 4,433 pesos and 25 centavos. Total collections for the week, 28,040 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: the Cudao Cycle Center, Janice Ang, Franz Malto and family, Mercy Malapitan, Attorney Bri Manggubat, Bigay family, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina Our Lady of Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan manlod kamo kan Diyos na makamhan, anama, asin an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin ibalangibog, an marahain na bareta ni Kristo.
Salamat sa Diyos. Uro pa kanyaton suyang kagurangnan na suminakat sa langit. Suene vibrante l'himno di amor que entona tu pueblo con grata emoción. Suene vibrante l'himno di amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona de Pico, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona de Pico, Gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Marinaga po sa gabos. Maray na agaman po.